Кыл дышетон наука секция. Татын котькуд ӧтчамын валтӥсь вераськон луэ. Финн-угор калык бадӟым семья, соин шумпотонъёс но, шугъяськонъёс но пӧртэмесь. Кылсярысь, Комиын, Мордовиын анай кылъёс одно дышетоно тодметъёс пӧлы пыртэмын. Мордваын кун университетазы но вань факультетъёсын эрзя яке мокша кылъёсты дышето. Приказ министра образования Республики Мордовия, который появился где-то лет почти 15 назад, ну, чуть поменьше. И вот с тех пор мордовские языки, мокшанские, эрзянские языки начали внедряться в школах. Вначале, конечно, ну, были какие-то непонимания, вот, некоторые зачем. Вот, но у нас есть закон о государственных языках. Мордовские языки, они тоже государственный язык в республике у нас. Вот поэтому мы имеем право ссылаться на закон. Мукет югдур асьмелэн: удмурт кыл одно дышетоно предметъёс пӧлын ӧвӧл, соин ӵош нокин уг люкеты та тодметъя тодон-валан басьтыны. Но кӧня час сётэмын анай кылэз дышетонлы? Наталья Кондратьева ӵапак со валтӥсь докладэз лыдӟиз кыллы сӥзем секциын. Пусъе, ӵапак часъёслэсь лыдзэс федерал центрын юнматоно. Озьы ик саклык висъяно выль технологиосты уже кутонлы. Озьы бере, бюджет интыос понна нюръяськоно. Делегатъёс понна мукетыз валантэм югдур — анай кылэз дышетон понна куриськонъёс. Котькуд анай-атай табере гожтыны кулэ заявление, солэн пиналэз анай кылыныз мед дышетоз шуыса. Со тоже туж паймымон югдур, малы ке шуоно, анай кыл, со котьку но анай кыл, соин ик сыӵе заявлениос малы кулэ кадь. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, мон малпасько, съездын ужасьёс выль луонлыкъёс, выль механизмъёс шедьтозы, кызьы та катрадлыкез азинтыны, кыӵе официальной документъёс асьмеос кутыны кулэ. Катрадлык азинтэмын ӧз ке луы та удысын, валамон ини, кылъёслэн ӵуказе нуналзы сярысь асьмеос шугъяськомы, мар вераны. Мукетыз вераськон ивор вӧлмытӥсьёсын герӟаськемын вал. Туннэ бадӟым саклык интернет вотэслы. Озьы ик лулчеберет но этнотуризм тужгес но трос калыкез люканы быгато, валэкто делегатъёс. Москваын финн-угор корка усьтыны малпамын. Нимысьтыз вераськон нуэмын егитъёс, бизнес сярысь. Саклык висъямын йӧскалык ужпумъёсты сэрттон-пертчонэз катъёсын юнматонлы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.